Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita kesadonyo. Kami dari Balerong Jakarta ingin berbincang dengan anak kemenakan generasi muda Minangkabau dengan tema upaya pembekalan dalam membentuk jati diri manusia Minang masa depan. Sesuai dengan judulnya, Pitaruh Ayah, sajian nangko dikemas dalam bahasa Minang klasik dan tidak populer, tapi komunikatif. Kami sadar bahwa penyampaian melalui gaya bahasa berbunga-bunga, bahasa klise penuh ungkapan bamisa bayi barat, memang sulit dicerna oleh anak-anak muda masa kini. Namun aset budaya nalah langka itu mesti tawarihkan kepada generasi penerus dalam rangka pelestarian keagungan Minangkabau itu sendiri. Ya, tentu saja dengan bantuan penalaran dari kita nan tua-tua. Semoga sajian yang sederhana aku bermanfaat buat Minang tanah tercinta. Itu saja. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onak kanduang sibiran tulang, buah kasiah timbalan nyawa. Dangakan malah nyato-nyato, simakkan kato ciek-ciek. Ayah na ingin bawa siat barisi pasan jo amanah, ujuknya pitaruh ayah. Nan satitiak usah lupakan, kok sabarih ijanlah hilang, ganggam arik pacik atagua. Kok siang jadikan tungke, malam ambiaklah kapakalang. Pidoman patang jo pagi. Tak kalau masa dahulunya awam mulai insan kalaya bundo di dalam pasawangan sadang dilamun-lamun ombak. Angin badai lawi menggilo patuh tongga gile osa buang kalam dan bukan alang-alang. Hanyalah Allah pagantuangan indah kemanung kemanggapai. Dek lamo lambek badayuang sapueh-pueh penangguangan sampai laju di kualau. Kalah turun sawah dibuang malah buah surang pesisiannya. Sawajah kepada orang nantun mandi darah sekujua badan balepong ayah ketuban. Kakinya malajang-lajang kaganggam tangan nan duo bunyi pakiak sapenuh kampuang cando pandika dapet lawan. Oh buyuang kuang nak tahu, itulah anak manusia nan laia ke bumi Allah nangko laia 100 juntuangnya. Adapun tujuan mungkasuinya mangko jodarah samutibo lambang barani laya batin. Sirah hati pakai pangana indak menaruah gamang takwi. Mengapa tangan suokida mandongka menyipak-nyipak itu maana orang baga. Medan galanggang nanyo hadang, parang nan tidak kunjung usai, nan ba ibarat buah pantun. Opak sandaran badia, panemba unggan di muaro, nan ba ombak parang jopasia, musim pabilo kalarainya. Pakiak bukan sembarang pakiak, sorak kumando dilewakan, ibarat badia jomariam tando nagari dalam parang. Mako pada hakikatnya nak, idui adalah perjuangan
Tiok pejuang bakandak manang kemenangan janjang ke istana menuju takhta di pertuan. Sesungguhnya manusia adalah raja, badaulat di muka bumi. Allah mana menobatkan, inni ja'ilum fil ardi khalifah, aku jadikan kalian sebagai penguasa. Untuk itu ayah pesankan nak, usah menjadi raja kalah ataupun rajo si patokah, nan bajalan manakuna nan mengecek tetagun-tagun, ragu gamang takui joganta, hilang banso punah martabat. Idui menjadi sarok balai, menambah gantang patanaan menyamak dalam negari. Patui banawang katawina, idui nangko indah lalamu, dunia hanya sekejap mata nan bak lagu sejamang sudah. Caliaklah contoh jo ibarat, masuk laya disambui azan, lah mati diantar dek sembayang, antaro azan jo sembayang di sinan kamat dibacokan, hingga itulah jatah hidup. Bakato Muhammad Iqbal, apalah kato dek beliau, umur bukan ukuran masa, hidup bukan takaran zaman, sehari singa dirimba, 1000 tahun bagi si domba. Maka jadikan diri yang singo yuang bakuaso dirimbo rayo, biasa jamang memerintah, awak menjadi khalifatullah. Sebentar tapi berkesan. Makna menjadi singo nak, bukan menggadang bakato dareh bak kita bulah di tangan malas saut bak kandak surang, bukan bak itu falsafahnya. Tapi biarlah setahun jaguang, pagunokan masonan pendek bapacu marabui boko membuat amal kebaikan. Baguno ke diri surang, tak pakai di masyarakat, manfaat selingkuh alam. Untuk apa panjang bejelo, hingga betungkek saluang api, kalau awak kiliran tangan masak lacik makan parentah, kok kunun pulau kuma bamiang manggata di dalam kampung cilaku hidup itu namanya nak. Tapi hidup bukan sabateh kubu. Aduh hidup sesudah mati panjang dan tidak kau juangan. Itulah hidup di akhirat, kamari tujuan sebenarnya. Tak kalau insan di alam roh janjilah sudah dipabuek batimbang mulut dengan Allah, makhluk kataat khaliknya. Kita memacik tali kamba, usahkan dua tegang salampihna, dunia akhirat setimbangan. Nyampang kok kan dua salah cek, kok kunun putuh keduanya, sinan kahanyui andam karam. Kini dirintang angan-angan, isuak diseso penyesalan, di dunia rintang yorato, di akhirat nilo jepat ya, kalamlah jalan keseruku. Mengenai kisah nan wakian, ayah bapasan bawasiat, rantangkan banang kalangi, hubungkan diri dengan Allah, jalin kulindan ate bumi, pahari buhu aja manusia. Itulah inyo, hablum minallah, saratu hablum minannas. Ibarat cancang nan duo sagaragai, kapa nan duo salabuhan, samo di awah keduanya. Mano nak kanduang janyo ayah, buah hati limpo bakuruang pemenan mato petang pagi. Dangakan urai paparan tantang rasio batang tubuh. Para hukama mengatakan, man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Siapa mengenal akan dirinya, kenalah pula dia dengan Tuhannya. Adapun tubuh manusia tabangun dari 3 runggo. Manolah runggo nan 3, pertama runggo di atas, kedua runggo di tengah, dan ketiga runggo di bawah. Adapun runggo di atas, ialah ruang di kapalo bakanda isi pengetahuan. Ibarat jinamu mesin kapa, ulu tanago baliang-baliang pembalah ayah di lautan.
Tasabui runggo di tangah, yaitu dado rumpun hati, sangka iman lubak ugamo. Ikolah pidoman jurumudi, ibarat kompas dek nang kodo, jan sampai sase pelayaran, hilang tujuan tanah tapi. Nan dimungkasui runggo di bawah nak, parui nan minta dikanyangkan, nan bak paraka tampek barang. Santano muatan kosong, alamat oleng jalan kapa, diampeh ombak juga lombang, menantang karam tabatumpa. Kok dimisa ke alam Minangkabau, nan terdiri dari 3 luak, banamo luak nan 3. Pertama luak nan tuo, itulah luak tanah data, lambang kuciang rononyo kunyang. Kuciang binatang tinggi gensi, pamor wibawa apa pengaruh, kunyang tandonyo bakuaso. Adapun arti nan terkandung, urang cadia adi kuaso sumber ilmu pengetahuan sains teknologi katorang kini. Kedua luak nan tangah, luak agam urang namokan, warno sirah harimau campu barani karena wana, hukum nan tidak makan bandiang, banamo perintah syarak. Cala Allah tajam pun lai, tinggal di bawah menyampaikan, syara Allah adat pun lain, tinggal di awak memakaikan. Moral spiritual istilahnya. Ketiga luak nembunsu, itulah luak 50. Corak hitam lambangnya kambiang. Rila yusaba bausau, rumput nan tidak pantang daun. Dek lai mangko menjadi, dek ameh sagalo kame, dek ringgi indak nansari. Mangece iyo jepiti. Bajalan tan tuju kain, karaju bakandak makan. Ekonomi baso canggihnya. Ko awak nak samperono nak, menjadi orang baharagu, sadundun rohani jo jasmani, dunia dape akhirat bulia. Mako sarekan kapalo je ilmu, panuahkan dado jo ugamo, gasaklah paru iyo haratu. Di hati tungkunan 3, sinanta jarang kehidupan, insan nan kamil sabatangnya. Tapi yuang, usah senjang barik sabalahna, rumi naraco manimbangnya. Jadi alah sajo dipanggakkan, hidup bansai tangan di bawah, tegigi lidah bapi tua. Ami hurai nanang sampuakan, loyanglah juo kece urang, tapi mbak buah isi pantut. Ko rintiak bana ladeta, lake talili di kapalo. Ko cadiak bana kalau suka, kecek taimpi dengan kayo. Sabaliaknya pulona, awak andia balagak cadiak, disangko pitih pasak lidah sombong takabua muaronyo, bukalah tanda orang baiman. Geliang mbak geliang sidi harare, indak tahu ditampuk layu, onjak ba onjak labuanyu, isi gaca hampo di dalam. Mahajan tuah rang namokan, di mana martabat talataknya. Di balik nan daripada itu, kok kepalo isi lapanwah. Jadi Allah pandai punio, nan di bawah muatan sari pitih sambuah bando melimpah. Tapi nyampang lungga pasak di tangah, iman goyang agamo tipi, halaju haram tak basisya, hanyu sarantau kapawasi. Andaknya nak, jadi rangkayo suku dimakan, ringan tangan menolong orang, amal ibadah izan sumbiang, taguah hubungan dengan Allah. Kok tumbuh awak orang jadi, kusui satulah menyalasai, karuah baringan mempajannya, maha upe murah nasihat di sinan sanjuang talata. Mako daripada itu nak, setiap kako kediawai, rundiang sapatah kadisabui, bule kan bana katu hati sesuai judisiak katu batin. Naikkan dulu kata raju, uku aja jangko hukum syara, laikoh dalam ridha Allah. Itulah naraco nan tak paliang, saratu bungka nan piawai, indak bagi cuah salam monyo.
nak kanduang balahan jiwa jarek sama to ayah bundo putuh tak jua ke diuleh. Sepiak ke badan diri ayah, urang nan bukan cadak pandai ilmu umpang sekolah tangguang. Mengaji tak sampai katam rumi layah berito. Tak mungkin si bisu ke banyanyi, mustahil si lumpuh ke menari, baarang buto ke membimbing. Hanyung, dek rajin menyimak nak dari alam ayah berguru di sinan dapet pengajian. Mari tercari rasionya. Di balun sabalun kuku di kambang saleba alam, alam tak kambang jadi guru, bumi jalangi ado di dalam. Tuah cilaku nan taluki dicaliak jomato batin diambiak kauji paham sinan kesayah maknanya. Maka bakatolah orang bijak agaran buah tutuanya. Ado ampek suruh ampek tagahnya.